ya. Ha da c'houde on debarket neuze e Boulogne, e omp karget a holen tont eus Portugal oa debarket e Boulogne hag omp partiet da Dunkerque neuze da navigañ neuze kwa, war ar re vras. Neuze omp partiet war ar re vras neuze d'ober ar C'hap Horn, d'ober ar Chili. Navigañ er Chili neuze kwa. E lakaemp bloaz d'ober ar c'hampagn. Ha oa ket droad da lakaat an treid en douar. Ah nann. Penaos e oa ar vuhez war ar batimañchoù-se neuze? Ben, atav er mor ivez kwa. Ar vuhez oa oa 'vel oa ar vuhez ivez kwa. E oa bara hervez bep sizhun. Oa eizh kant gramm bara hervez bep sizhun. Ha bremañ e oamp à peu près en daou-ugent pe hanter-kant e-barzh ar batimant da ramasañ an tammoù lien. Pa oa avel e paseal pa oa en tourmant kwa. Da lakaat lakaat neuze kwa ben e oa e oa daou bordeen neuze kwa. E oamp dek pe daouzek martolod en un tu ha d'un tu all e oa kement-all. A oa ur charpentier, un mekanisien, e oa tout. Tri bevar ofiser neuze kwa. Batimañchoù pet gwern e oa ar re-mañ neuze? Peder gwern. Teir gwern ha peder gwern. An hini gentañ 'm eus graet 'm eus graet un an d'un an en teir gwern. An eil 'm eus graet la Touraine d'un an ivez. Hag an trede neuze en teir gwern ivez. Hag an trede neuze 'm eus graet a Valparaiso diouzh Dunkerque neuze. Compagnie bord neuze. Peder gwern neuze hennezh, brasoc'h. A zo batimañchoù war-dro 5 000 tonenn. 4 050, 5 000 tonenn ha tout. Petra veze da ober gant ar vartoloded neuze? Pe martolod a ree tout, peotramant pep hini oa e labour? Ah, pep hini oa e labour, met en un tourmant pa oa war amzer eh ben e oamp tout asambles. E oamp tout e labour asambles. Pa oa kestion da sevel en aer, ar re yaouank a save dek metr ha 60 gwernioù en aer da ramas al lien. Ar re yaouank ez eet en aer hag ar re goshañ chome da ramas ar re all en traoñ. Met pa oa tout da ramas e oamp tout asambles. Ha pa oa forzh kas majeur je lavaret ivez kwa. Neuze e oamp 24 war ar memes taverk. Daouzek pep tu da ramas an tammoù lien. Oh là là, mizer ivez. Pet tamm lien a oa e-se war ar batimant? Oh ben, war ar Valparaiso war c'hwec'h, 12, 18, 18 ha pevar, 22 ha pevar, 22 a zo 26, Tri a dre zo seizh, nav, 30, 30 tamm lien. Ha tammoù kaer, ha kalet. Graet gant petra? Ben gant lien ivez, gant lien, met lien gros neuze kwa, abalamour da rezistañ war ar well amzer hag aze war porzh ebet james. Non. Ah non, non, aze oa ket relâchet james e porzh, nemet a la kap pa oa wall amzer. Ar re ar batimañchoù-se a yee buan neuze? Ya, pa oa avel. Pa oa avel mat ivez ez buan, met pa oa avel fall ez ket. Nann? Oh nann, nann. Petra 'vefe graet neuze? Eh ben e oan ket kapat da gounit en Loeiz. Pa oa kestion da Loeiz e gounizin james. Kar an tammoù lien oa kare, oa ket 'vel ar goletinier e c'hellen mont tost d'an avel, hag ar re-mañ oant ket kapat da vont tost d'an avel. Oh, mizer veritabl ivez kwa. O eo marvailhoù eo oa, met istorioù eo ket kalz. Ha marvailhoù diwar-benn petra neuze? Ben diwar batimant. Diwar batimant, petamant diwar an ofiserien pe bet en ur batimant bennak kwa. E oa marvailhoù atav. Oh ya. Penaos e oa lojet an ekipaj neuze? Ben an ekipajoù n'oa pep hini e gouchetenn. E daou borde e oamp, e oa lakaomp 12 en un tu ha 12 en tu all. Bremañ ar boñsko neuze n'oa aergramm, ar segolmez n'oa aergramm ivez, ar mekanisien n'oa aergramm, ar charpentier n'oa aergramm, tout an ofiserien pep hini e gramm, met n'ekipaj tout asambles. Ah ouais. Ha penaos e tremene an devezh dre vras neuze? Ouf, e labourat. Lod oa ec'h ober ar peinture, lod all oa e pikal ar roul, lod all oa e kempenn lien, ha neuze e tout en ese. Petra oa an amzer fallañ tout evit ar batimañchoù-se? Oh, ma an avel a-benn. Avel a-benn e oa fall tout. A oa avel pa oa en tourmant avel dec'h peus un siklon aze e oa diaes neuze. Hag e peseurt lec'hioù er mor er bed a zo ar re fallañ evit se? Mor diaes. E pelec'h e vez kavet mor diaes? Oh, pa oa eus gwall amzer atav ar mor zo diaes. Ya, ar mor zo diaes atav pa 'z eus gwall amzer. N'eus ket plasoù e-lec'h ma vez... Ar mor diaesoc'h? Ya, Oh, gwall amzer aliesoc'h. Oh eo, ar c'hapor zo tav amzer. Ya. Oh, atav, atav, atav. Pet gwech ho peus paseet anezhañ? Seizh gwech. Seizh gwech 'm eus paseet anezhañ. Ha bep tro diaes? Ah, bep tro diaes. Ha pa oa avel a-benn da baseal anezhañ, an hanter diaesoc'h c'hoazh. Ar batimant 're tamm roud ebet. Tamm roud ebet. Dindan pegeit amzer e vije paseet dre vras? Oh, a-wechoù e lakaomp 15 devezh da baseal, a-wechoù er miz, an dra depend. Pa oa an avel a-benn e raemp tamm roud ebet. Hag am eus bet gwelet ivez gant avel a-benn lakaat pemp devezh da vont war un tu e pa ne gavet le bankiz skourn ganeomp, eh ben e teuomp en-dro neuze betek ar C'hapornad adarre an douar ha pa deuent ganet tost d'an douar ez eomp adarre en-dro met netra da ober da baseal. Hag evit paseal beg, an avel o mat deus met paseal ar beg oa diaes. Ur wech 'm eus gwelet un ours gwenn war er bankiz, ur wech. Met bremañ c'hellomp ket petra ni gae gant hennezh. Nemet ni a washañ tout deomp-ni war les icebergs ar re vihan, an tammoù skourn bihan. Ar re-se pa pa oa re bounner anezhañ a chavire, a tumpe, a foñs anezhañ adarre pa oa uzet ar foñs adarre gant an dour e tumpe adarre e uze en ese. Oh bet on bet nav eur gant avel mat e paseal er bankiz, e oa hir. Aze emañ gwelet ennouz eta tout, en hent-all emañ gwelet en hent-all. Da beseurt oad e vije komañset labourat war ar batimañchoù-se? Oh me me a zo 'm eus komañset war da 16 vloaz. 16 vloaz. Da 16 vloaz, ya. Evel mous neuze? Evel mous, ya. Ha da c'houde 'm eus paseet noviz. Ha bremañ e deu ar brezel 14 neuze kwa. Omp deuet da Naoned, dezarmet e Naoned, ha neuze on bet partiet e soudard kwa. Soudard pe martolod? Oh, martolod, martolod. Ha da c'houde ar brezel 14 neuze on bet adarre en Avigan neuze kwa. War ar vapeurien neuze. Neuze e oa aesoc'h ar vuhez. Oh, ah, oa aesoc'h, ah, oa aesoc'h ar vuhez.